Beli bakso atuh. Di mana? Di belokan Gang 5. Sama dia, Mas, pengen cepat-cepat nikah. Iya, Mas. Tapi orang tua saya belum izinin. Iya, Mas. Maaf ya, Mas. Iya. Jadi curcol gini. Sebentar ya, Mas. Iya. Mas, ayo ngebut dong. Ya, jadi gimana, Mas? Gini, Mas, jadi mau ngambil cicilan yang berapa tahun? Kalau saya ambil cicilan yang 2 tahun, Nah. Per bulannya berapa? Gini, Mas. Ah, sebentar, Mas. Halo, sayang. Ambil batasnya, Pak. Polisi! Polisi! Makasih ya, Mas. Ah, apaan, Mbak? Nggak usah. Nggak apa-apa, Mas. Ambil aja. Makasih ya, Mbak. Hati-hati di jalan. Ya udah, kalau kamu nggak percaya, ngomong sendiri aja sama orangnya. Halo, Mbak. Iya, saya Rojak, Mbak, sales motor. Nggak bohong kan? Mau kemana, Po? Kok udah rapi? Udah habis nasinya. Nasi sayang pagi masih ada nggak? Emang Tisna kagak ngomong sama lu? Ngomong apa? Nasi lu dimakan sama dia. Kenapa? Habis udah diborong semua. Katanya dia mau ngomong sama lu. Terus saya gimana? Ya, au ya. Maaf. Ya udah, Mas, ini berkasnya saya bawa ya. DP-nya? Nggak usah, nggak apa-apa kok ya. Saya permisi dulu. Makasih. Hati-hati, Mas. Iya. Bur! Cang habis! Bur! Cang habis! Kang, Kang, Kang. Bisa meren bubur kacang hijau satu. Nggak dengar, tadi saya teriak habis. Kang Deddy, lihat Kang Tisna nggak? Tadi pagi sih lihat. Kalau sekarang nggak. Ya udah. Bur! Cang habis! Bur! Cang habis! Makasih ya, Bu. Bang Udin. Kok Bang Udin diem aja? Bang Udin mau pulang ya? Iya, Ani. Ya udah, dah Bang Udin. Ya. Kang Tisna. Kang Tisna. Kang Amin. Dari mana aja, Kang? Nasi saya kenapa dimakan sama Kang Tisna? Maaf, Kang. Tadi saya kira Kang Amin lagi sibuk. Daripada mubajir, nasinya saya makan. Berarti Kang Tisna punya utang nasi sama saya. Tapi kan nasinya udah saya bayar sendiri, Kang. Tapi gara-gara itu saya jadi nggak makan seharian. Beli bubur aja atuh. Bubur kacang Kang Dedi udah habis. Iya ya. Beli bakso atuh Di mana? di belokan Gang 5. Es dawet seger. Seger buger. Dawet cuy. Bang, warung bakso di mana ya? Oh, Gang 5. Oh, makasih ya. Dawet. Enggak. Update status. Cewek cantik nggak beli dawet nggak apa-apa. Disapa aja aku udah sumringah. Ceka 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 cekakak. Seger buger. Nyak, Dodol buat Ani mana? Kagak adanya. Kemana? Udin udah kasihin ke Ani. Lu ngasihin sendiri apa nyuruh orang? Udin sendirinya. Nih, tadi siang Sapri kemari nyariin Ani. Mau ngasih ini. Katanya lu yang nyuruh dia ngasih ke Ani. Hah? Lu mau bohongin gua? Ampunnya. Ampunnya. Bohongin gua? Cuy cuy cuy. Es dawet dong cuy. Sorry ya John, gak level. Berani-beraninya lu bohongin gua ya? Gua udah bilang, lu yang kasihin sendiri, malah nyuruh orang. Ampunnya. Kagak bakalan gua masakin jengkol lagi lu. Hah? Ampunnya. Ampunnya. Ineke. Ineke. Es dawet segar bugar. John. Lu lihat Ineke nggak? Lihat. Tahu nggak dia kemana? Tahu. Kemana? Aku nggak mau ngasih tahu, nggak level. Kasih tahu nggak? Cuy, cuy. Kemana? Ayo. Beli bakso di Gang 5, cuy. Gitu dong.